You have to have a Oh, question. But unfortunately, this is a time not for drinking. But the things you It's serious. want to drink is 今女って inside. じゃああと覗くだけだね Your mango. Make us. 大丈夫。いや、気分はい。それではどうぞ。ご質問のある方。Excuse me. どんなご質問ですか。はい、あります。はい、どうぞ。結構ハードコアな座禅行ったことあるんですけど、はいはここに来て腰が抜けたんですけど、いろんなことが、なんていうか自由で、い。うん。それでもなぜ座ることや修行が人生に必要なんですか。だからね、あなたその今そうやってることでいいって言えられればいいんです。それでうなずければ。でどんなに自由であってもどんなに不自由であったってそれでいいって言えればいいんです。でもうなずけますか。うなずけない。だからやっぱり座禅していただけないとダメなんですよ。今ね、あなた様はどんなに自由だ不自由だって言ったってそれで済んでる事実があるんです。そのことに対してあなた様は留飲が下がりゃそれでいいんです。下がらないということがあるとやはり違うんですよ。だからどうしても座禅していただかなきゃならない。納得。はい次。はいどうぞ。日本人です。今日は5月の接心でとても楽しいです。で質問は自然老師は世界に禅の種をまきたいとおっしゃったんですけど、これ今後どんなふうになさるんでしょうか。どんなことっていうことはないんですよ。ただこの縁に任せるということですよね。私がどんなことをですねこの考えを持ってですねこうありたいありたいってそうはいかないもんです。ただねその時その時のありようだけなんですよ。ただそれで本当にいけるかどうかです。それでですよそのことによって縁がこう生じたり生じなかったりただしてるだけですから。ただ縁がこうなんて言いますか欠如するって言いますかねこう生ずるってことだったらそれで最善を尽くすってことです。ないものはどうしようもないですよ。じゃあ世界とか日本とか決めないってことね。ですよね。もう決めてみたって別に問題はないんですけど決めなくたって問題がない。ただその時その時ですよ。もうそれ以外ないんです。その時その時ですね本当に最善を尽くしきれてるんです。ですからそれに本当に任せられるかどうかです。欲望じゃないんです。欲望一つあと女性が結構今回見えたと思うんですけど。禅の世界どちらかというと男社会みたいなところがあって、今女性がどんどん入ってきてますけど、今後どのように発展していくんでしょう。男社会とか女社会っていうことはですね思考のことですよ。考えることです。そういうことをですねその考え思考の上のそういうこのありようを否定するんじゃないんですけれども、ね今のあれを見ると男だか女だかわからないんですよ。そういうありようですから大した問題じゃないですよ。わかりました。ありがとうございました。どうぞ。はい。I'm Yes. not a Japanese. Yeah. I talk in English. Oh, you're very fortunate. Oh, I'm very Very fortunate. fortunate. Who knows? Who knows? Just expect my But question. nobody knows. Expect my question. What's your question? My question is just because of being a foreigner, what role does language play? Just we here asking questions. Yeah. And questions are replied. So you use language to transmit the Dharma. Yes. You know the kind of the things you do. I never just denied the usefulness of the language. It's a kind of very sophisticated function of the human being who have the kind of function. It's a very nice function.
But although those are the things what we have to practice is different. What people just thinking about is because of thinking of what is going on right now. Then try to just figure out what we have to do, what we have to try doing by way of thinking in concept. That's the concept. That's the what you call it, the based on the language, words. But the thing is, what we are just doing is extremely different from what we are thinking of in concept. So that language is all right, but things is then the way of thinking come out is what it is. But things is already done without what you're thinking about what it is. So it has just a functional role in daily life, nothing more. But So I it's- never just denied it. That's function. It's very wonderful function. Right. But the thing is, Right. people just that's function the cause of our problem. Right. Because people were thinking about it because we are thinking about, because we just think about what we have to do, what we want to do, then we can act. Right. But this is So, totally different. Your answer leads me to my next question about, in Japanese, it's inga, cause and effect. Cause and So, and as you explained, also just the functional role of language is more or less part of inga. That helps us to go through daily life and to communicate. Exactly. The same thing, not much about what the people just think about the cause and effect is. Because what you think of what you want to do, then you can do the things that what you want to do. And it's This is a cause, because you just think about this is a cause. And then you can do the things what you want to do. That's the result. But things, that's what we can do right now, what we already have done is just cause and effect is exactly the same. and that's Nothing different. yeah. So and that's also, as you already mentioned in another circumstances, the same with coming and going. It's not that I leave and that I come, so it's all in a unity. Yes. together. Going is a going. Nothing constant is coming. No different. Aye. And then coming, the completely just going, just disappeared. And only coming. But what you're just thinking about is because you just go, then you just come back. Two things always happen. That's the way of thinking. Then it's cause you trouble. Right. Always this way and this way. Right. But in this way, nothing in this way. But this way, and this way, nothing this way. Then that's the reason the others. We never just have any trouble. It's always the It's same. yes, same. And more or less, there's no direction. There's no direction. Oh, in a sense, you may say so, but so. You may not say so. はい、ありがとうございます。 Once you just realize this, although you say that I just go this way and I just come back, well, it doesn't just make any difference. You can just accept the things what you just say. So,
So already the As long as you just still in a way of thinking. When you say I just go this way, then I just go back this. I come back this way. Always two things or three things or two or three ways or four ways just come up. So this makes you confused. This is the same. So that once you just be itself, then you can figure out what's the way of thinking. And try to means also to practice zazen. Zazen is what zazen is, just whatever just the way of thinking come out. Idea or the thought just comes up in your mind. Just leave or slow or the go, then off or away as there. This is the way. Then maybe sooner or later you may be able to just recognize the throwing away the idea or the thing or the going over the idea of the other thing. Also, it's not necessary. This way, you may be able to just realize or awaken who you are. Only this way. Only this way. Not other ways. Try to do it. はいはいありがとうございました。Hi. What about you? My question is, what is the importance of the form in Zen? The form means ringing the bell. This Yeah. you know, when I was in the monastery, I feel that they have in Canada, in Sojiji, yes. I saw they're very strict believing in the form there. You know, seems to me for you? that yes, seems to me that is a very, very excellent or adding sophisticated adding way of doing to let people just realize who you or what it is, because whenever you just use or whenever you just be explained or just to try to just recognize what it is or who you are, what the truth is or who you are by word or language. It's always separate you two or three or more. But this sound is always wrong. No? You never be confused. What is that the master say or not? This is all very simple. Gone, you just become gone. Kashi, you just become kashi. This way you can just realize who you are. Otherwise it's impossible. As long as you just care much about language or always just language, you just try to just think about what the meaning of what he said or the master said was. What is it? It's caused you to confused. But this sound, very simple. This sounds never say anything about it. So you never be confused. So you can just learn. You just learn this sound, what it's saying. This is in that. This way you can just realize or awaken who you are. Otherwise it's impossible. As long as you just care much about word or the language, so that it's caused you trouble. はい、どうぞ。はい、どうぞ。常々生活をしている中で、頭で
あれがいいんじゃないか、これではいいんじゃないかっていうことで考えて、問題を解消していこうとしても、まあうまくいったような感じがする時もあるんですが、結局その考えすぎれば考えすぎるほどこううまくいかなくて、疲れ切ってしまうっていったようなことがあって、まあ、自暴自棄になってしまったりとか、そういったことがあるように思いまして、まあ、経済的な成功とか職業的な成功とかそういったことではなくて、もっと、自分自身の、もっと身近な充実とか、家族とかそういうもっと身近なところに関してああすればいいこうすればいいと考えれば考えるほど、悪い方向に行ってしまう時があるということはあるというのは、まあ、どう考えたらよろしいでしょうか。ですからこの考えのですね、先ほどもお話ししたんですが、考えとしての作用自体を否定するんじゃないんですけれども、ね、今考えが中心になっているこの私たちのありようからするとですよ、考えれば考えるほど塞がっていくんですよ、これずっと。このことを知らないんです。ね、考えたらいつでも相手があるから。思考というのはそういうものですね。思考というのは相手があるからですね。そうすると相手をどうこうしよう、どうありたいこうやったっていつもそれやるから、いつでも相手があるということを、やがてずっとやってくるとですね、ご自身で気が狂うからですね自ら命を絶つ数塞がっていっちゃうんです。この結果を知らないんです。考え自体は問題ないですよ。考え自体は問題じゃないですけど、いつでも考えっていうのはですね、それを考える主体があるから、実態を認めてるから、それでこういくから必ずこう塞がっちゃう。話せやいいんですよ。放っとけや。これを示してくれるじゃん。話はすぐこう広がるんで。そういうことがうまくできるようになるために座禅もしくは、座禅を中心とした、こちらで取り組んでいるというかやっている、いろいろな修行とかあると思うんですが、特に座禅について、どのようなその狙いというかを持って例えば今言ったようなことでこう塞がっていってしまうっていうか、そういうふうなことにならないようにするために、座禅とかその考え方、日常生活、修行も含めてどういうことに心がけるといいのでしょうか。だからいらないんです、そんなこと。もうどういうことなんてことはいらないんです。もう今それでもう十分なんです。ただそれにうなずけないっていうことだけなんです、問題は。なぜうなずけないかというと、この要するにご自身でこう起きてくる思いをどうしても取り扱わなくてできないんですよ。取り扱わなくてできないんですけれども、取り扱ってるっていうことを言わざるを得ないんですよ。取り扱わないっていうことがあれば問題は起きないんですから。たったそれだけなんです。起きたままであるんです。そのままでおられれば絶対に問題は起きない。起きないもんなんです。起きるっていうことはですね、いやどんなことでも起きるっていうことはやっぱり取り扱いをしてるんですよ。どうしたってそう言わざるを得ないんです。だからこう座禅をしなさいということをその取り扱うことをほっときなさいということなんです。座禅というのはそうなんです。座ることだけじゃないんです。四六時中座禅です。いいですか。取り扱いをしてるんです。いやできないんですよ。できないんですけれども問題が起きるっていうことはやっぱりそう言わざるを得ないんです。それをいくら説明したって分からんと思うから。でもやっていただきたい。やっていただくと必ず分かるか。ああそうか、これで問題が起きてたんだ。これやってもらわなきゃ分からない。
必ずそういうことです。もう今このありようで問題がないんです。悩もうってたって迷おうって苦しむってできないようにできてるんですよ。そういうもんですよ。私たちの本来のありようはそういうもんです。それでなんで問題を起こすか、なんで悩んで迷って苦しまなきゃならんかと言ったら、どうしてもやっぱり思いをほっとけないっていうんですけどね。ただそのことだけなんです。もう他に問題がないからどなたも簡単にできるんですけどやっていただきさ、他に問題なんですけど、いや他に問題がありゃですね、仏道仏法なんてのは大したことないですよ。道徳の一点だけなんですよ。それで全部問題が紹介する。素晴らしいと思いますね。おすすめしたいです。そうですね。いや他のはいらんことはいらないですよ。ただ、ね、こうして四六時中いろいろ思いが起きてくるでしょう。ただそれを本当にこう、ね、起きたままにこう必ずなるんですね。いやなってるんだ。取り扱う人がね、まあ言ってみればそういう人がまあそれも人の考えで認めたもんですよ。そういう人がまあしばらくいるかもしれないけど、やがてそういう人もいなくなる、取り扱わなくなる、そうするとああそうかよかったってことあります、ありがとうございました。はいどうぞ。何でもいいです、聞いていただけ。はい、だるまさん。はい。Of course, you just have a question. Well, I think I've learned my lesson about asking questions here. So, no question. No question. No questions. Lots of questions. Yeah. One of the hardest things for me to accept when we were talking over the last couple of years is this idea about compassion, and it seems like there's such a strong need for us to control what's going on around us, or what we think is fair or not fair, or right or not right. And you've always said that compassion is allowing things and people to be as they are. I think that's something that I can't begin to explain, so maybe you can talk a little bit more about that, because it's But seems to me, although you just mentioned about it's a kind of how to do it, but whatever you just think about what you're doing, or you have done, or what you're doing right now is already done it. As what you just say, it's very hard to do it. This is the thing. So that although you never just be able to just understand what I say in terms of the compassion, but try to do and never give up, constantly and continually to say. This is a way you can be able to figure out what I say. I hope. Well, I was thinking, for people that might watch this, and right now there's so much. You're a very superstar. Yeah. But there's, for instance, there are so many things going on in the world that people would call bad, and having a judgment about how we should deal with that, rather than allowing that to be okay. That's. But a judgment is still within the concept. Right. Okay? So that for time being, just forget about judgment. I mean the good or the bad. Good or bad. Just forget about it. What we are doing right now is nothing concern good or bad. Just as it is. Then once you just figure out, once you just realize these things, you don't need, you never just care much about good or bad. But once at least you just face to who you were,
these things is, well, at least I may say, necessary for you to just encounter. Sure. Right. May I just have another question regarding the good and bad that Dharma-san mentioned. What would you answer to all those refugees fleeing from Syria right now, tortured by war and brutal torture? Yeah, that's people say that's a good question. Seriously, that's a ridiculous question. Ridiculous question. That's clear. That's idea of everything. You just create I agree one. by your way of thinking. You never just care about what you just heard, what is learned, what you just have a knowledge of what's going on. The people in Because I'm asking that because I'm from Germany, and we in Germany we take a lot of refugees. We take care of them, and so for those people, for them it may be conception or not. They are suffering. Exactly. They are suffering. So, are suffering of the good or suffering of the bad? But right now, there is nothing just happen. What you just mentioned. I'm nothing here. happened. Yes, for me it's all right. But what's about the little girl that came alone? This is the thing. As long as you're completely right, and everything is right, nothing happens. But although you just say it's all right, but if you just came at you, something that's what's going on over there, that's cause you trouble. So that once you need to forget about yourself completely, this is the thing. Then never to come out. Then you can just take care of the things what you just mentioned. Otherwise, it's cause you trouble. Does that? ちょっと違う感じの質問でもよろしいですか。どうしますこちらに来まして、今女性ですとか、海外の方にも結構禅が人気があるというか、取り組まれる方が多いんですが。人気ないですよこれ。私が言ってるようなもんだから人気があるわけないじゃん。ただこちらに来てちょっと私びっくりしたのが、特に海外の方で熱心な方が特にこちらで、特に宣伝もされてるわけでもないですし、大きくて有名なということでもないとは思うんですが、熱心で非常に海外の方が非常に多いなという感じを受けるんですが、なぜというかこちらでこういう形で。全然ないですよ。見りゃわかるでしょ。こんなところに来るなんて人は稀です。ただやっぱりねこのたくさん人が来りゃいいってもんじゃないです。特に熱心な方が多いなと。だからそれだから来るんですよ。たくさん来るところはいや来ちゃ悪いって言わないです。私もできるだけ来てほしいと思うんだけど全然来ないから。でもそんなにたくさん来るっていうことはね悪いことじゃないんですけど反面あまり良くもないです。少ない方がいいです。特別な理由はないですよ。特別な理由。リンさん、would you have any question? That was me in the deep end straight away.
No, I never force you to just ask me any question. It depends, you know, but if you, in case you have a question, more kind of be, you're gonna be just world well-known practitioner. It's gonna be just YouTube. Last year you said to me, when we were talking about my family and things that were changing in my family this year, and you said to me, don't think about it, just do it. Would you like to talk some more? So that, you know, much better, mostly what the people just have a trouble is, this is life, this and life. If you can just figure out what life is and what this is, and then whatever you think about what's the question, what's the trouble is, everything just figure out. Then you can just do the things for your family completely. So that I may want to ask you to just figure out what truth is for you the first, and then you just do the things for your family or the society you just belong to, or the country you just in. You can do it, but as long as you just came out of yourself, although you just want to do the things what you want to do, but you can do it, you cannot do it. So the first step is just figure out who you are. This is the main things. This is my idea and opinion. That means first experience your true self. Exactly. And after that you are free to act in every direction. Yeah, exactly. Otherwise you cannot do it. Even you just try to do the things what you want to do, but are kind. There are so many hazards of obstruct. You just before what you just want to do. This is the thing. So that whatever you just want to do, you just figure out who you are first. This is the priority. はい、どうぞ。はい、どうぞ。どんなふうに座禅をすると悟れますか？だからその悟るっていうことはなくなると悟れるんです。それで余計なものがあっちゃダメです。もうどなたもその人ですからね。これからまた悟るなんてことはいらないんです。いらないでしょ。もうあなた様悟りの真っ只中にいながらなんでまた悟りたいなんて気を起こすかって、そのお気持ちを否定するんじゃないですよ。いいですか。間違えていただく困ることはもうどなたもその人なんです。間違いがないんです。ですけどなんで間違いを起こしてるかって言ったらね、ご自身がですね、今ここ何も問題ないところにおるんですよ。ここにおられてね、でもこれでいいのかな、もっとやりようがあるのかって勝手に思いを起こすんですよ。それで今何にも問題のないところにおられるところからふっとこう外れて、これだけなんですよ問題。これだけしだけいいんです。これだけもう本当に間違いないんですよ。間違いのないところにおるんですから、これ以上ね、どうこういらないんですよ。それどうこう従うんですよ。どうこうしようとどうしようどうしようってこれだけが、ね、問題なんですから、それだけこう、ほっときゃいいです。はい。何も問題ないですから大丈夫ですし、もう安心しておやりなさい。ね、はい。どうですか、大久保さん。先ほど質問しましたが、
内蔵さん、中島さんもありそうだけど。どうぞ、エリアなんでエリアスなので。内藤さんどうぞ。ないですね。でも終わりました。中尾さんいかがなもんでしょう。いや聞いていただけるとありがたいんですよ。だってほらね他の人だって聞きたくたって聞けないって問題は別にあるわけじゃないんですよ。だからとても同じ問題なんです。聞けるか聞けないかの差で。はい。どうぞ。あります。お、そのお種の方は賑やかな方。どうぞ。ありました。今は。ないですか。あるでしょう。いや無理にっていうことじゃないですけど。もしなければこれで結構でございます。はい。ああ、そうそうそう、本間さんだ。本間さんに聞いていただける。いや、私の質問はいつも同じなんですけど、いいんです。同じ質問が一番いいです。万法に称せられるということですね。これがまあ究極的なですね、まあこれしかないということを道元禅師は言われてるわけで、で、まあとにかくその状態、言葉では分かりますけどね、その状態がどういうのかってことがまだ正確なのかはっきり自分でつかめないということだけなんですね。ですから万法に称せられるということは、ね、考えては考えです。ですから万法に称されるっていうことはなくなるまでやられるんです。もう称せられてるんですから一時称せられてるんですから、これから万法に称されるということはないんです。でもね、一応ほらそういうことをこうね、言わないとどうしていいんだかわからないもんですからね、そういうことでこう焦点が絞られてくるっていうことがありますんでね、まあそういう証言はするんです、でももうすでにどなたも万法に称せられてしきれてるから、これから万法に称せられるものはないんです、それがもう本当に用がいらなくなると初めはああそうかってそこまでやっていただければいいと思いますよ。はい、じゃあよろしいでしょう。はい、ありがとうございました。メルシーダンキー。はい。